Pamirsa, sangkaning limbaknyane COVID-19, pangrauh krama ring Pasar Badung Denpasar sayan nedunang. Napi malih jagi nyanggra Rahina Nyepi, nanging kawentenan Pasar Badung kantun sepi. Kawentenan Pasar Badung nenten sakadi riin daweg limbaknyane COVID-19. Katureksain krama sane jagi matumbasan pabuat pokok sayan kirang rumasuk sane jagi matumbasan pabuat upacara nyanggra Rahina Nyepi. Manut Direktur Perumda Sewaka Dharma Anak Agung Ngurah Yuliarta, limbaknyane COVID-19 dahat mawasana ring sajeroning tedunnyane pangrauh krama ka Pasar Badung ngantos 60%, yening saihang ring serahinannyane. Omset para pedagang taler kakantenang tedun, utamanipun pedagang daging. Penyebaran COVID-19, ya, kunjungan di Pasar Badung khususnya dan pada umumnya pasar-pasar rakyat atau pasar tradisional sangat turun drastis. Turun drastis. Boleh yang katakan penurunan tersebut sampai 60%. Sakadi sane kabaosang olih silih sinunggil penjual daging sapi Joni, daweg COVID-19 ne puniki nglimbak, adolan daging sapi ipun nedunang. Sajeroning pabuat daging sapi saking restoran wiadin hotel taler kakantenang tedun. Lihat dari Nyepi tahun lalu, gimana sekarang? Ada turun-turun atau? Mungkin ada sedikit tipis. Tiosan punika pedagang buah maosang, sepinyane krama sane jagi matumbasan ring Pasar Badung. Pikobet punika taler kadabdabin sangkaning pangarga buah sayan nincap. Hanya sekarang agak sepi, pengunjung sedikit, barang-barang mahal. Dibandingkan sebelumnya? Dibandingkan sebelumnya jauh, jauh sudah. Harga-harga gimana? Harga-harga naik. Kebanyakan naik? Kebanyakan naik. Terutama buah impor. Terutama buah impor. Apa penyebabnya? Penyebab kendalanya pengiriman sedikit. Terus, oh iya, pengiriman aja. Pengiriman ya? Stoknya nggak ada. Stok nggak ada. Ngarepin limbaknyane COVID-19, Pasar Badung taler sampun ngamargiang penyemprotan disinfektan tur nyiagayang hand sanitizer majeng pangunjung Pasar Badung. Pamargin inucap kaaptiang sida nambakin panglimbak tur ngadegang COVID-19 sayan nglahlah. Bayudi, Bali.